Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Te aziya kessú hotá hoiyum, ziín añárar koum baár decór mazé asé, baár countryr mazé asé, zere Malaysia, Saudi Arab, Pakistan, ya oinno oinno Europe countryr mazé asé, America, Canada, endilla zaiyóre aró Australia, e bibinno decór mazé añárar koum asé. Te añárar koum endine zeéñtte añára mobile átor mazé loiyí, ze thaimor mazé, dóro 2017, 18, thaim ine diya. Thaim inor mazé añára mobile loiyí de yáloti, 2017, 2015, zeéñtte loti maincé WhatsApp bebohár gorér diya. Añára de cúruttu loti loiyí mogor eddur honó group turuf loi duadi no goittám, 2017 loti ore, 2016 loti ore group turuf loi duadi gorí. Te yáloti añára dekí de, añárar koum endine Arkanore azad gorí feler, añárar koume Arkanore abad gorí feler. Yáloti foila cúrur mazé ekkán hotá onora kéyal gorí saiyó ar báfiyo, e WhatsApp groupor zoriya añárar koumottú híjorot gorá foijjé. Añárar koumottún dec félaiyóre arekkán decót dá foijjé. E WhatsApp groupor zoriya, WhatsApp groupor program, zedún niki propaganda asé, iínor zoriya añárar koumottún duniyar mazé dorbodor ói zagói foijjé. Te ítara bicí dhoóñr dhoóñr ham goré WhatsApp groupor mazé. Yar baade yiántu hoddin age aññí saidde WhatsApp groupor mazé ítara koumolla kessú maincé ham gorér. Aññí mani toratorittú toratori onoráre manúic íin loiyóre hotá hoiyúm aññí. Hotá hoiyóre manúic íinor muú zubani, manúic íinor record, hotá hoiyé de endilla sóbuti nái onoráre daháiyum ar fúni faribá. Toóu bá aññí yar agottú ebbar hotá hoiyí onoráre hoiyí, zibá mastor Dil Muhammod buli hoór íba ariya. Refugee campor mazé ehón bicí popular. Hár uggúa alem ulamaye íbare support gorér, endilla gom gom maincé support gorér. Te ehón WhatsApp groupor mazé íbare bicí bura ara gail der, bicí bura ara hotá hoór. Te hoite hoite íba Mog bagir agent enkor, Borma sorkaror agent enkor. Ode yar baade moloi ókkol ziín íbar fúañti sáñt asé, endinore bura ara hoór. Taár hotá óilde, ei WhatsApp groupor galsal ókkol ziín asé, WhatsApp groupor foñsa gala manúic ziín asé, zuna manúic, dheila musara, endine honókiyór bála añári nofaribóu, honókiyóre bála añáriyóre taraiyó bani nofaribóu, ítara decó loi nofaribóu, ítara dec luwar hotá bad de. Ítara ze decót táikke, e decánottú dúdaiyóre arekkán decót zagói foribóu, eéndilla zindigi ítarar foñttuá zindigi. Toi ítara héndilla hodún foñttuá, foñttuá hodún leder feder foñsa gala maincé haré gail der, ziíne koumor ham gorér, hodún alem ulama miliyóre, refugee campor mazé cánti ainné, amon ainné, hodún bála manúic miliyóre, Rohingya koumore ekkán platformot aníbolla kucíc gorér. Yar baade ítara mani fitna fosad nogoríbolla hoór, nicá fani noháibolla hoór, eéndilla nas gan nogoríbolla hoór, nas gan nogoráibolla hoór. Endilla endilla ham íin ítara gorér refugee mazé. Ítarattú zeddúr kapacity asé, héddúr gorér. Yar baade koumor fuainde jasusi goré, dalali goré, íin nogoríbolla mana gorér. Koumor fuainde Bormar Mog bagir loiyóre miliyóre sóru samana loi zaider. Háiddo ókkol, hána ókkol, business ókkol gorér, iín nogoríbolla mana gorér. Yar baade koumor fuaindóre dhahait mahaitor fúañti nobiribolla mana gorér. Koumor fuaindóre endilla kidnap goré de fuain, iínor fúañti iín ham iín nogoríbolla mana gorér. Tora botara ki ítara mani ham iín gorér. Refugee campor mazé zibá mastor Dil Muhammod asé, ibár groupe endilla bála bála ham ókkol gorédde. Ham iínoré e WhatsApp groupor hodún foñsa gola maincé ki hoór? Ham iín bóle hóraf ham. Ham iín bóle Mog bagir jasus ókkole goré de ham. Keén háiman dikkán né? E WhatsApp groupor koum iín. WhatsApp gurúfor foñsa gala endin hottottor háiman ela báfiso, hottottor munafek yían báfiso. WhatsApp gurúfor mazé hoggúa hoggúa YouTubeor mazé tulé. Añárar koume híndinore saá, híinore fúne. Toi añárar koume illa begairot ká? Endilla foñsa gala manúic híinor hotá fúinta ká tuáñra? Híinor mazé honó faida no táile, honókkan laf gunári no táile fúinta ká? Tóile aññí onoráre cúruttu lóti hoói. ARSA ye WI Códori goijjé ek lombor, rifujir kempot tákiyóre. ARSA ye maiyafuaindóre zena goijjé dui lombor. ARSA ye manúic ókkolóre hún hobra, hún goijjé, manúic ókkolóre kotól goijjé, iín tin lomboror hotá. Sair lomboror mazé ARSA ye rifuzi agagura fítena fosad goijjé. Iín sóiyi hotá. Zodi no goró de ói tákile tuáñra hoói faribá. ARSA ye no goró de ham ki asé? ARSA ye Mog bagir loi millé, ARSA ye zaiyóre giyar loi millé, Bormar sorkar loi millé, ARSA ye Bangladecór sorkar loi millé, ARSA ye ki no goré, goijjé, tuáñddor ham ókkol goijjé ítara. Mogor tuáñrattún fore zagói. Ehón aiyóre rifujir mazé zeéñtte mastor Dil Muhammod íba aiccé, íba aiyóre hodún alem ulama ókkol íbar fúañti sáñt diyóre, zibá Mufti Zubair buli hoór, Moloi Zubair buli hoór, íba miliyóre, íbaye kempor mazé bála amon aníbolla koumoré poigam ókkol der, bála ham ókkol gorér. Foóila añára yó hítararé target goijjí, sóiyi ham no gorér en hoiyóre. Mogor hítarar bútore góliyóre, hítarar aññí tahakik goríyóre, hítarar hotábattára saiyóre, hítarar hotábattára fúniyóre, hítarar atahañsór maincóttu fusár goríyóre, kempo kempor mazé mobail gorí fusár goríyóre, buzí faridde, manúic íine bála ham gorédde, manúic íine nizor koumolla mehénnot gorédde, nizor koumolla kuthí kuthí thiañ hóssa goijjé dé. 3 kuthí thiañ tuáñráre honó lidare 3 kuthí thiañ tuáñrálla hóssa goijjíl né? Dóro cúrur mazé aññí cúruttu lóti hísab di diyóre aiyí. Dhaktor Yunus tuáñrálla 3 kuthí thiañ hóssa goijjé né? Mastor Nurus Salam tuáñrálla 3 kuthí thiañ hóssa goijjé né? Wakaruddin na tuáñrálla 3 kuthí thiañ hóssa goijjé né? Rezauddin na tuáñrálla 3 kuthí thiañ hóssa goijjé né? Cuemong tuáñrálla 3 kuthí thiañ hóssa goijjé né? Yar baade Thangkin, Thungki hoódde íte eriya. Thangkin hoódde íte, ítar nam man ki nam hoór agiyé? Sirazul Mustafa né ki nam hoó ítare, íte tuáñrálla 3 kuthí thiañ hóssa goijjé né Bangla thiañ? Yar baade ehón asé dé Mastor Ayub, Kukuling, íine tuáñrálla 3 kuthí thiañ hóssa goijjé né? Yar baade ehón aiyóre aró ziín niki óra zora ókkol asé, íine tuáñrálla 3 kuthí thiañ hóssa goijjé né, 4 kuthí thiañ, 5 kuthí thiañ? Bangla thiañ. Koumor alem ulama ókkolóre beton di diyóre bála ham goríbolla kuthí thiañ hóssa gorédde. Íba honnúa? Mastor Dil Muhammode gorédde, ó sudir háiman ókkol. Tuáñrálla etodilla lidar ókkol aiccé, íine tuáñrálla 3 kuthí thiañ hóssa goijjé né? Aññí eçé bútore nam no dóriya. ARSAr Ataullar. Aññí Ataullaré hóraf no hoói aijjó. Kiyá hoilé íba bála ham goijjé, bála híba bála lisor mazé asé. Íba zattorán gorí faijjé, koumolla 1 kuthí thiañ hóssa gorók, 1000 thiañ hóssa gorók, íba mogor bála ham goijjé. Íba koumoré hún háraba no goré, koumoré híbar áte no mare. Koumor goddar ókkole híbar nam besi goré maijjé dé. Hotá óilde yían. Koumor munafek ókkole híbar nam dóriyoré híbar nam besi goré goijjé dé. Tó tuáñrálla edún lidar ókkol koumor bútore aiyóre guzoriyoré zargói. Iíne tuáñrálla edún fuicá hóssa goijjé dé asé né? Iín hom thaimor mazé. 6-7 mac, 5 mac, 6 mac, 8 mac thaim iínor mazé. 3 kuthí thiañ hóssa goijjé, 4 kuthí thiañ hóssa goijjé en hoódde. Bangla thiañ. Kuthí thiañ. Tuáñra sóke deikkó né báiyain? Eé? Kuthí thiañ tuáñra sóke deikkó né? WhatsApp gurúfor galsal ókkol, WhatsApp gurúfor foñsa gala, foñsar fuainol, nalar mazé zonom diyé dé maincór fuainol, eé? Aillar fuainol, ói háimanor fuain. WhatsApp gurúfor kuñir ókkolóre eçé share goríyo. Iín tuáñra honódin Mastor Dil Mamulla hotá hoiyó né? Aññí hoiyí. Aññí hoiyí dé, añár nam Rofik. Aññí hotá hoiyí. Fusár gorí sai faribá tuáñra Mastor Dil Mamudottú. Hotá hoiyí. Zattorán zani faijjí bála ham gorér. Hotá óilde dur. Íba aiyóre koumoré húni no goré, kotol no goré, koumor maiyafuaindóre rep no goré aijjó. Zedin goríbou, hédin híbar sóbut faile híballa bidiyo banaiyum. Zedin híbaye koumoré luksan goríbou, híbar sóbut faile, íballa edin bidiyó banaiyum. Ó kumiror fuain, manúic uggwáre gom ká táito no do. Etolla buzíbar cesta goríba, yián foila cúrur fuain. Yar baade ei WhatsApp gurufór manúic endine honódin koumoré sólluk óite nodibó. Ek lomboror hotá óilde yián, beggúnottún aró sobse bora pointor hotá óilde yián, main pointor hotá. Ibá tuli undi Go Point Rohingya channel ibár nam. Ibár ma tuli undi. Tui koumoré kiyólla itará sólluk óite noder? Ei hái manúic ókkole WhatsApp gurufór mazé, social mediar mazé, baár decór mazé asé. Itarar moksód ki? Itará koumoré kiyólla sólluk óite noder hoilé, ei WhatsApp gurufór mazé ARSA-r support gorér buli hoiyére ARSA-r kumir ókkol ziín gággua, iín beggún Mog bagir dalal ókkol, Mog bagir agent ókkol. Mog bagir Bormar sorkaror agent ó asé, Bormar sorkaror dalal ó asé, Mog bagir tabbe asé, Mog bagire fun de de héndilla manúic ókkol WhatsApp gurufór mazé zedún ARSA-r namor mazé kumiror dóil gággua, iín na. Te endine honódin koumoré sólluk óite dibó ná? Nodibó. Koumor alem ulamaye ekkán platformot aiyóre uggwá meeting gorédde yián dóri itará fosón nogoríbo. Kiyólla iín de aillar fuain, iín de honódin fosí mikká sóida no de. Foñsa gala ókkol. Endine koumoré sólluk óite dibó ná? Nodibó. Te tolla añára ziín niki Bangladecór refugee campor mazé añárar maa bóinain asó, añárar baf báiyain asó, añárar nojuwan ókkol asó, híinottún WhatsApp gurufór foñsa gala endinor hotá fúnibar honó zorurot nái, honó dorkar nái. WhatsApp gurufór mazé hotá hoó de endin social mediar mazé, YouTube-ot tulók, oinno oinno platformot tulók, iínoré faille block maro, iínoré faille cancel di félo. Yar baade tuáñra refugee mazé tuáñrar plan ziyán asé, yiánoré tuáñra fura goríbolla kucíc goró. Faille ARSA-re yó mithá félo, refugee campottu, RSO-re yó mithá félo, oinno oinno zeto dilla dahait group, mahait group asé, iínoré yó mithá félo, Rohingya koumi group, Rohingya koumi tonzim, Rohingyar nojuwan ókkol mastor ó táibo, moloi ó táibo, alem ó táibo, éilla elóm sára ó táibo, hár ek nanan tokkar manúic ókkol táibo, héndilla gorí banaiyóre, zedún ARSA-r mazé átiyar asé, zedún ARSA-r mazé, RSO-r mazé átiyar asé, híinor dóil loiyóre, ítarattún harí loiyóre nojuwan ókkol tuáñrare hoiddé. Uggwá koumi group bana dibar mazé aijja bagi. Aijja lóti honó ARSA nái, aijja lóti honó RSO nái, aijja lóti honó dahait group, mahait group nái. Héen goiyóre faille yián goríba. Kiyólla héen goillé, itará honódin dec loi no faribó. Itará honódin itarar plan loiyóre ei duniyainnán báñgi zagi faribó de, añárar nosol ibá hótom ói zagi faribó de, añárar e fistán hótom ói zagi faribó de, ARSA yó dec loi no faribó, RSO yó dec loi no faribó, nobi sinna tobi sinna hoódde iín yó dec loi no faribó. Kiyólla nobi sinnattu 1012 átiyar asé, ARSA-ttu 1400 tanik átiyar asé, 1400 tanik fuain asé. Honikka ekkán futu tutu mari diya boille 20-30 jura anik hoor sor kini. Futu tutu mariyóre 20-30 jura anik hoor finaiyóre dahá de, añárattu fous asé, añárattu military asé. RSO-ttu yó 20-60 manúic asé, diya training der, training der der 20-60 zon in asé diya. 20-60 átiyar in asé diya. Dhahañti goríbolla refugee campor mazé hoggúa golai de, ARSA ye hoggúa golai de, nobi sinna ye hoggúa golai de, enguri enguri hoggúa hoggúa golai diyóre, dhahañti, mahañti, zoura, zoura, zargóa, margóa in gorédde. Ekkán bála ham no goré, eggúa edda aiyór dóni. Refugee campore fana goijjé de, dóngco goijjé de, Rohingya koumore bodnamit mazé felaiyé de, Rohingya koumore na ettefak goijjé de. E group endini. Tengil óile group endini dec azad gorí faribó né, de koumolla ekkán hók loi faribó né, kessú loi no faribó. Yián bilkúl óde hotá no. Ze honó uggúa incán guná goijjé, dhoóñr dhoóñr guná ókkol goijjé, íta abar zodi fúañri giyé hoilé, íta abar zodi gom giyé hoilé, yián biccác gorá no za. Íte faillé óde abar hóraf ói zaibo. Te tolla iínor honó acá gorí laf nái, iínor honó ekkán bórusa gorí laf nái. Faillé añárar koumor nojuwan ókkol beggún miliyóre, beggún miliyóre, añárar koumottún ekkán platform banaiyóre, uggúa átiyaror group banaiyóre, Mog bagir loiyóre larái gorá foribó, jihad gorá foribó. Toi añára ki gorí fariyum? Kamiyab óiyum. Aijja honó añí mastor Dil Mahamudore honó átiyar gurufór lidar banaito hoiddé no. Añárar refugee campor mazé bodda bodda alem ókkol asé, mufti ókkol asé, héntu banaiyum. Héntu banaiyum. Añárattú honó Ataullare honó átiyar gurufór lidar bana foredde no, Ataullare héntu ziyolotte edde no dibo. Maistor aippare hono átiyar gurufór lidar bana foredde no. Íte uggwá hono gonar manúic edde no. Elóm no fore engole íte ki goribo? Tóu akol táile hoddúr táibo? 31 táibo deriya. Tetolla héndilla komzur dhemakola manúic lagedde no. Héndilla sóoc, dhahaiti sóoc asé de héndilla manúic lagedde no. Bála sóoc asé de héndilla uggwá activist, héndilla uggwá lidar, héndilla uggwá duniyar hár ekkán platformor mazé zaiyóre héndilla lobby gorí fare de, héndilla ham gorí fare de, héndilla uggwá báiyore añárattú lidar bana foribo. Refugee campor mazé noya noya youth ókkol aiccé de ére házar házar asé, házar házar. Te acá gorí eddúr óile buzí faribá. E koum endinore sóllukor mazé aitó no dedde iín beggún baár decór mazé asé de maincé. Australia tákuk, Canada tákuk, America tákuk, ya Malaysia tákuk, ya oinno oinno Saudi Arab tákuk. E iíne diyán decóttu beci target goré, añárar koumor na ettefakire sairgán dec dóijje. England, England hoilé ikká Europe, Americar ikká turiya, America, Arab ikká turiya. Arekkán Arab country mazé Saudi Arab ottún, arekkán Malaysia ottún. Sairgán decór maincé Rohingyaye añárar koumore ettefak óito no dedde. Eddúr óile buzí faribá, aziyar video añí onoráre eddúr gorí buzáiyi. Yar baade hotá óilde ehón duniyar hálotor uzu soó. Ziín hodún duniyar mazé ehón maramari soler, héçe zaré ze bóñt diyóre mari fare. Donald Trump e larái bon goijjé, e aindila goijjé, bout dóilla hotá ókkol onorá fúnor. Mogor íba larái bon goijjé de no. Raciar zibá uggwá niki Vladimir Putin asé, híbar uggwá advice de uggwá manúic asé. Toóñr uggwá buddíola, uggwá demakola uggwá manúic. Zibáre Alexandra buli hoó. Beci high class or manúic. Zibáye duniyar mazé hálot hondila soler, hondila óibo, híinore analyze goré, báfe sinta báfona goré. Íba uggwá interview ma hoiyé de, añí hotá no dui ek din age hoiyí, ek din dui din óiye añí uggwá video tulí de, video mazé añí hoiyí. Iín Amerikaye ficcá giyé de kiyólla hoilé abar firi ai maribólla. Yuhudi Nasara iínor plan endila. Yá yó íbaye hoódde itará dhoóñr uggwá larái goríbo, dhoóñr uggwá jong goríbo. Ehón Ayatollah Khomeiniর location tuár. Íbar endila íba hoddúrot asé ar uranium hín hoddúrot raikké. Iínor location tuár, mane abar hámela goríbolla. Tó abar aziya hoiyé wa. Hone? Giyar Israelor uggwá endila Netanyahur lamta godot íbar endila powerful manúic. Íbaye hoiyé wa, añára Ayatollar location zanile mottor mari dim. Uranium hoddúrot asé de hoibaile mottor mari dim. Ekkebare hótara zodi dahá zaile mottor mari dim. En hoiyé wa. Tó same to same Alexandra e hotá yián hoiyé. Te tolla dúr óile buzíba, cúndor gorí buzíbar cesta goríba, iín duniyar mazé larái hono hótom no óiye. Tin lombor war zibá asé, World War Three buli hoór, íba cúru, íba cúru, Iranottú lóti cúru óiye, Iranottú lóti cúru óiyere sára duniyar mazé ói zaibo. Ehón ekka gorí cánti óiye de, zargún te toiyari gorédde, abar maribólla. Eilla oinno oinno átiyar ókkol homi giyói, iínolla. Cainar mazé Iranor foreign minister giyé, Cainar mazé zaiyóre endila plan ókkol banar, Raciar mazé giyé plan ókkol banar. Toi oinno oinno bibinno country mazé zaiyóre ítara zar zar fuañijja fuañijja asé ére zai zai plan banar. Netanyahu yó endila endila plan ókkol banar. Te tolla hoódde iín kessú no, larái bondo óiye de no, larái íba abar cúru óibo. Óde óde larái gorór buli hoiyóre Folostinor mazé yar bútore hodún manúic mari félaiye. 100, 200, 300 endilla manúic mara zar. 70 zon manúic mari félaiye, yián tó hoddinor bútore, 73 zon. Te tolla hoódde iín kessú no, báiyain, zar toiyari te goró, refugee campor mazé juan báiyain asó de endin, tuáñrar toiyari tuáñra goró. E munafek ókkol endine tuáñrare honodin ki no goríbo. No lal samaraye tuáñrare faida dibo, na Ruáingga samara ziín asé, lal samarar kumir ókkol endine tuáñrare faida dibo, no baár decór mazé Ruáingga samara ziín asé, politic gorédde, iíne na tuáñrare faida dibo, tuáñrare honikka faida di no faribo. Tuáñrar faida tuáñrattú tula foribo. Tuáñrar ham tuáñrattú gorá foribo. Tuáñrar gún tuáñrattú toiyari gorá foribo. Ar ekkán noya hóbor fúinni de, WhatsApp gurupor fadda ókkol hoddúr fúinnan de, mui abar yián tahkik gorí saiyum. Refugee kempottú manúic ókkol bóle dai dai óre Mog bagille miliyóre Bormare kule farar goi. Te no faraiyóre eçe hoó lagaiga táito né, refugee mazé gom farar. Faille refugeettú moic asé din beggún Bormare kule farar goi. Yián behétor dekír. Yián bála dekír. Mog tuáñrattún aró gom. Bormar Mog tuáñrattún aró gom, háñça sudir fuain. Tuáñrar íba zimma 4-5 bosór fán goijjó ki? Hé? Zena goijjó, zulum goijjó, maincóre kúni goijjó, maincóre rokto félaiyó, itaré maijjó, itaré maijjó, itaré dóijjo, itaré zulum goijjó. Ín goijjó deri, thiañ háiyo, hé? Yá ódde Bormar mazé age hoitó de Bormaye añáráre ziín kanun solar, order luwa foribó, fólana luwa foribó, biya gorí biccót order luwa foribó, ín beggún refugee mazé asé. Ín goijjó hone? Ín tuáñra goijjó deri, háñça sudir kuñir ókkol dóde. Tétolla báfi saiyó. Báfi yóre sinta báfana goríyo, uggúa maikor waz fora dile dene order luwa fore hoddúa. Hoçé, refugee camp or mazé. Sinta goró báiyain. Ódode ziín refugee mazé óiye, ín beggún Bormát accíl kanun íba óiye dó. Kanun íba banaiye dó. Biya goillé order luwa fore, biya goillé thiañ diya fore, gura mikká ekkán mela goillé order luwa fore, uggúa letrinor gañt kuillé order luwa fore. Beggún same to same Bormar mazé ziín accíl, ehón óiye de refugee camp ot. Te tolla acá gorí eddúr óile kafi, añárar báiyain, faille dua háir goríba, cúndor gorí táiba. Video aré cúndor gorí ere like share goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi.